Иҳаҩсыз аԥсуа-қырҭуатә еибашьраан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 100-ҩык инареиҳаны лхаарҵеицәа. 2006 шықәса инаркны, ашықәс ҿыц аламҭалаз урҭ рҭаацәарақәеи ахшара рацәа змоуи, нхарала уамак иалаҟами Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Михаил Сангәлиа ихатә харџьала ирзишьуеит аҽашылеи ашьақари. Иааидкылан урҭ зегьы 110 ҭаацәара ыҟоуп. Насгьы иазгәаҭатәуп, иаҳа иануадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан, ауааԥсыра рхәыҷқәа аҵара ахьырҵоз Лыхнытәи ашколқәа рыхԥагьы рҟны ахшара рацәа змоу анацәеи абацәеи иршәыраны иҟаз аԥара ихахьы ишигоз. Ҳәарада, уажәтәи акциагьы ақыҭауаа гәахәарыла ирыдыркылеит. Аҭаҳцәа иҭахаз убас инацҵаны, хәыҷык амамзара змоу, ҽаанбзиала ҳәа реиҳәоит, ҳарҭгьы ҽаанбзиала ҳәа иаҳҳәоит, игәы бзиа, ихы бзиа, иусқәа рацәа имчқәа иааиуа, ацхыраара ззаиҵо еилкаангьы, убарҭгьы ҽаанбзиала ҳәа иарҳәоит, ҽааны уажәааны ԥшӡала ҳаиқәшәо, еибаҳҳәо, ҳаԥсадгьыл аҿы абзиара ҟало, азҳара дуқәа ҟало, абзиара дуӡӡақәа ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Агәаанагара ыҟоуп абри аҿырԥшы иадгыло иҵегь иҟалап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.